Юрий Карамашев Таштып аймаандағы «Нива» аал хонии пірігізінің поғдархазы. 1986 чылда ам на армиядаң айланған оолны иргі тракторға одыртыбысханнар. Ана ол тустаң сығара Юрий пір кӱн дее тоғыс чох одырбаан. Полған хатығ перестройка кӱннері, айлардаң, чыллардаң чал ахчазы тӧлелбеен тустар. Че Юрийнің прай ниме хол чабызып, хайдар-да парыбызар сағыс пір хати даа полбаан. Улуғ сиде ол тӧреен, чуртапча, палаларын ӧскірче. Мында аның тамырлары, мында аның ӧзені. Мин как армиядаң килгем, сразу совхозта, ну, армиядаң ох парғанда мында тоғынғам. Килгеннең ала мында чығып парам, мында тоғынмин, машина, мында чізе парбаам мин. А хайа парарға? Палалар чиит полған, чӱгӱр чӧрерге. Оларны всё равно азырарға надо. Ана ол кӧстегні Юрий Карамашев пу кӱнге теере тудынча. Хаҷан даа 20 чыл мының алнында Ыраххы Востоксар пограничник поларға армияа хабылған оолдаң Афган чирінзер чаалазарға парарзың ма, чох па тіп, пірдеезі сурбаан. Замполит ача: «Сен здоровый пол?» Мин чім: «Здоровыйзым». Средняя Азия ача парарзар, хлопок убирать идерге. Ну, андар где-то 3 кӱн пазынаң піс парыбысхабыс. Килгенде палаточный городоксар піс попали. Полған анда учебный центр. Пазылах: «Приветствуем воинов-интернационалистов». Анаң, ну, прайзы догадались. Хайа, ну, уже, в принципе, пілгебіс уже, хайа парчабыс. Ну, нимелерге. Пришлось анда служить поларға. Ана іди 20 часта толғалах оолға чаа мылтығын холға алып, ол пілдізі чох чаада аралазарға киліскен. Ниме ӱчӱн, кемнің ӱчӱн чааласчатханын ағаа пірдеезі чарытпаан. Мин ам пілдее полбаан чарам. Ну, мин андар 57 чыл Афганистанда. Вот там всё равно же встречалар полча пістің. Друг трасчылар. Ну, мин дее иткебіс, пілбинчебіс даже постарыбыс. Пірезерін ахча ичем отмыли, и всё анда. Так ведь, анда уже чаалас парчалар же анда. Уже Америка, по-моему, анда. Так и полбаабыс пірдеезі. Ну, мин иткебіс анда піс. Пу кӱнде Юрий Карамашев «Нива» аал хонии пірігізінде иң чахсы механизатор. Ирткен чылда кӱскӱде ол 9000 центнер тамах саап салған. Пу иң чахсы чидіглер санында. Афган чирінде служба ирткенін, ханнығ чаа чолларын ирткенін Юрий сағысха кирбинче дее. Пу кӱнде аның ӧӧн тоғызы — хыра тартып тамах саларға, ӧскірерге. Чонның холында хара кӱнӧрте халас ползын.